Kerajaan Bani Abbasiyah dari kebangkitan hingga kejatuhan. (750 miladi ataupun Masihi), Bani Abbasiyah menguasai seluruh wilayah-wilayah Islam selepas kemenangan dari pertempuran Zab di tepi sungai Zab sekarang di Iraq. Kekhalifahan Abbasiyah. (750 miladi), awal permulaan masa gubernur di Andalusia dan pengisytiharan tidak ikut turut tunduknya kepada negara Abbasiyah. Gubernur-gubernur ataupun wali-wali kota di Andalusia. (751 miladi), selepas berdirinya negara Abbasiyah, banyak orang-orang yang menolak pemerintahan mereka dan pemberontakan revolusi dinyalakan dan membunuh menghancurkan mereka oleh As-Saffah, penumpah darah, gelaran pengasas kerajaan Abbasiyah. (751 miladi), orang-orang Cina mengumpulkan dengan 100,000 tentera untuk menyerang orang-orang Islam dan As-Saffah, penumpah darah, menghalangi mereka dengan 200,000 dan dia menang boleh mengalahkan mereka. (756 miladi), Abdul Rahman Ad-Dakhil menyeberang ke Andalusia dan dia memenangkan pertempuran Musarah ataupun Musarah Alamidah Spain atas Yusuf bin Abdul Rahman. Bani Umayyah di Andalusia. 776 miladi, Abdul Rahman bin Rustam boleh kemerdekaan dari negara Abbasiyah dan berdirinya negara Rustamiyah. 789 miladi, Idris bin Abdullah, salah seorang cucu Ali bin Abi Talib, boleh mencapai kemerdekaan dan berdirinya negara Adarisah ataupun Idrisiyah. 800 miladi, Harun Ar-Rashid mengakui negara Aghlabiyah ataupun Aghlabiyah sebagai penghalang, jadi pagar penyekat antara dia dan negara-negara Afrika dengan syarat bahawa mereka adalah bawahannya. 805 miladi, Maharaja Byzantiyah ataupun Romawi Timur, Nikephoros menyerang Tarsus dan mengepung Malatya, keduanya sekarang di Turki, sebagai balas dendam atas kekalahannya pada tahun sebelumnya. 806 miladi, Harun Ar-Rashid boleh masuk serang ke Anatolia dan menaklukkan kota Heraklia dan memperluas Kaukasus dari barat. 837 miladi, Maharaja Byzantiyah ataupun Romawi Timur, Theophilos boleh masuk serang di Anatolia dan melakukan pembunuhan beramai-ramai orang-orang Islam. 838 miladi, kemenangan Bani Abbasiyah dalam pertempuran Anzan atau Dazimon sekarang di Turki yang menghasilkan pembukaan beberapa benteng di Anatolia. 826 miladi, Aghlabiyah ataupun Aghlabiyah boleh menyeberang Laut Tengah ataupun Mediterranean dan menaklukkan pulau Sisilia. 841 miladi, Aghlabiyah ataupun Aghlabiyah boleh berkembang luas ke pulau-pulau Itali. 819 miladi, pengangkatan pelatihan Nasr pertama bin Ahmad ke Transoxiana yang berada di luar sungai
dengan lepas dirinya syarat tunduk gantung kepada Bani Abbasiyah. (821 miladi), kemerdekaan Tahir dengan pengisytiharan negaranya Tahiriyah dan tetap nama di bawah Bani Abbasiyah. 864 miladi, kemerdekaan Hasan bin Zaid dan pengisytiharan negara Bani Alawiyah di Tabaristan. 861 sampai 873 miladi, berdirinya negara Safariyah, perluasannya dan penguasainya atas seluruh Khurasan dari dinasti Bani Tahiriyah. 868 sampai 878 miladi, Ahmad bin Tulun mewarisi pakat ayahnya dari Tetera dan menjadi gubernur Mesir ataupun Egypt dan memperoleh kemerdekaan diri dan bergabung Syam kepadanya. Di sinilah ketika kekuatan Bani Abbasiyah mulai hilang dan mereka mulai dihambat, dibuai dari tanah mereka dan ibu kota mereka. 899 sampai 929 miladi, Syiah Qaramitah ataupun Qarmatiyah memberontakkan revolusi melawan Bani Abbasiyah, boleh kemerdekaan dan memperkembang luas di semenanjung Arab. 905 miladi, negara Bani Abbasiyah berjaya boleh menghilangkan, melenyapkan negara Tuluniyah dan boleh kelik seluruh tanah mereka di Mesir dan Syam. Pemisahan beberapa negara-negara kecil dengan tetap nama tabi' di bawah Bani Abbasiyah, dan di antaranya adalah negara Bani Samah, Bani Ja'far dan Bani Ziyad. 909 sampai 979 miladi, berdirinya negara Fatimiyah dan masuknya ke Mesir dan Syam dan masuk Baghdad pada tahun 1058. Hunur Bani Abbasiyah dari pulau-pulau yang mereka kuasai dan hunur di Anatolia dan Kaukasus. 1038 miladi, berdirinya negara Saljukiyah. 1060 miladi, boleh kelik Baghdad dengan permintaan dari Khalifah Abbasiyah. 1127 miladi, berdirinya negara Zengkiyah. 1174 miladi, memasuki Mesir dan mengambil alih pemerintahan Bani Ayyubiyah. 1177 miladi, berdirinya negara Khawarizmiyah. 1194 miladi, mereka menguasai tanah Salajikah ataupun Saljukiyah. 1219 sampai 1232 miladi, Mongol menyerang dinasti Khawarizm atau Anushtakin yang dipimpin oleh Genghis Khan, dan negara Abbasiyah dibebaskan dari penguasaan dan memerintah sendiri. 1251 miladi, Mamalik ataupun Mamluk boleh mengontrol, mengawal peraturan dan mengisytiharkan aturan pemerintahan mereka di Mesir dan Syam. 1258 miladi,
pulaku memasuki Baghdad dan menghancurkannya serta membakar pejabat-pejabat dan ensiklopedianya atau kamus anekanya yang terkenal. 1258 miladi, Idris bin Qatadah memerintah negara Ashraf jadi Syarif Makkah atau Syarif Hijaz. Gelar pemerintahnya di semenanjung Arab di bawah kekuasaan Mamalik ataupun Mamluk. Di sinilah berakhirnya pemerintahan Bani Abbasiyah yang selama di Baghdad lebih dari 500 tahun. (1260) miladi dipersembahkan kepada Sultan Mamluk Ruknuddin Bebers Amir Abbasiyah Ahmad bin Al-Khalifah Al-Zahir bi Amrillah, dan ketika keturunannya ditetapkan, dilatih dia berjanji setia sebagai khalifah bagi orang-orang Islam, tetapi dia tetap dengan nama seorang khalifah, sementara Sultan Mamluk memerintah negara dan memiliki kekuasaan mutlak di negara. (1300) miladi berdirinya Kerajaan Uthmaniyah. 1515 miladi Kerajaan Negara Uthmaniyah mencapai kawasan yang luas. (1516 miladi pertempuran Marj Dabiq pada Repuk Dabiq sekarang di Halab, Suriah, antara Mamluk dan Uthmaniyah. 1617 miladi pertempuran Ridaniyah sekarang di Mansurah Daqahdiyah, Mesir ataupun Egypt. 1516 miladi sampai 1517 miladi kemenangan dinasti Bani Uthmaniyah dalam dua pertempuran, dan diikuti keduanya dengan kejatuhan seluruh wilayah-wilayah Mamalik ataupun Mamluk. Akhir dinasti Bani Abbasiyah. Wallahu a'lam bissawab.